Hei, hingga pagi tak kerap berkerok, ang tinin norok ni bagai, koktang kwtal tang satagi tu mani tongo, norok nang kenari nai, tabuk je din sal परिस्थिति je situation tu yang seka, tinini koktang kwtal ni bumung hingkai, barot Pakistan, do, tabu barot Pakistan nanglai tong ye tiba, abno tin tang sa sui na kaji kokai, hingga pagi kenan nyai liya na koktang kwtal ni bumung barot Pakistan. Barot Pakistan tong phala layak. Tamo tong uklok kok tuma hujak. Hindu Muslim nanglai tong kha. Kok tuma kotor kasoi phaike. Sara bichono biduyo bairar. Harno kha sorgo gereng kha patal. Abu si tabu kok tuma yaphang. Jotuni selai sajagma sekang. Barot Pakistan nanglai khasoba abo si tabuk salbrum haba. Bonono hino Barot Pakistan. Pakistan rong no laku go soitan. 2025 bisini salo. 22 April salni mariwo. Tongko songluku beranya thangma Jammu Kashmiro kok buthar jagma jagani mungkhai bumung Pahalgam Pakistan rogno saya khayukam khorok ni chidok jagano thikya silaibai tham kogui butharkhe kokjaknai Barot koknai Pakistan gobang ma borok ari baikhajan kirima singsa wanama singsa khaibuthar jakha khairongma singsa abobo dharma sungsungsi kogu Hindu da Muslim hinui singjagu Hindu hin sakai busi butharkhe Muslim nokai phiog rohorkha Barot khai Hindu Pakistan Muslim Allah rokharok laiku go jalim bini bumungno Barot Pakistan Pakistan jongi mungkhai Taliban Laden bokso ugroponthi khanya niria bunyo unoti borok se asol bolongni borok khitung kolok bahan janai rok jongi bokrok mung Masud Azhar bono khlayu Barot no torchar bini poribar jotono khotom butharei bekha Barot bo jokhom Barot joyungthu Pakistan chenthu khosai kologro komor baisitung Barot joyungthu Pakistan chenthu khosai kologro komor baisithu abono hino Barot Pakistan Barot Mata ki Joy Hindustan Pakistan rogno subakha chaina Barot Pakistan judo phunangna India nobo rikha Russia Barot Pakistan nanglai ma thage Barot Pakistan belekhi gorom horchunglai tongu tabu hom Barot bo komya Pakistan komya keneke boro kechen gosia Hindu Muslim khairi kharekot Barot ni thuruk mathangka pholot Barot Pakistan khlai rekha hit Bangladesh kai wasabanyo phit bonono hino Barot Pakistan Pakistan rogni paikha mostan hambai tinini Barot Pakistan ni koktang oron pakha ke norok Nigeria ni tapok di ke busuk khana to ya norok comment khlai norok ta phana ani channel log nugya kwtal nai jongkhai binai de borma kok borok koktang nai norok sas khaja ke nungnai kang norom bagete koktang kwtal kaham khana to tubi phai tong nai tong di ke norok ani be war songa
ang beleke hambai ribo norok ani saput khaimani bagai ano saput khaimani bagai norok bai sang suk jora kaso norok nayari hangkang sepang kasaya hambai norok no paiplaya hambai